Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini tei kaisa koktwma kotor, je wngwi tongmani Asrambari o je patimung wnglai tongma jaga o, emonki BJP karjokorta ni simi chengwi miyani Mann Ki Baat panda o je swbainai sukrubnai, miyani simi je sajak phaimani, tabuk last tei miya horo montri okra Doctor Manik Saha porjonto o je hamya bujaknai rok naina thangphuru Tipra Motha no berkha. Hinkhe soi soi ya Tipra Motha le tamo sa? Montri Animesh Debbarma to sai paikha already abo Tipra Motha ya hwnwi ba, abo hai rok kwrwi je wngko a kwrwngjak kwrwi hwnwi. Tabuk Tipra Motha ni no khoroksa working president Khowai ni, Khowai district ni working president, borom gwnang Trithit Debbarma bai kisa, Khowai ni o information no na halai ano, line o tongo tabuk, wngko sir Trithit. Hello sir, line o da tong nwng? Tongo. O, do Khowai ni je miyani patimungo to sompurno babe Tipra Motha no berjak kha. Hinkhe romjakmani bo haino koktwma tongo, tabuk jotoi khoroktham. Abo patimungno twiwi nwng kisa swrai swrai khaigra di je, tabuksa jotoi update tamo, norok soi soi Tipra Motha no da o patimungo kwrwngjak, o je choprop thani o. Puila hambai chini Kok Tripura no. Tei chini takhuk Sobir, nono belai khe hambai. Lamsogo. Kok no, hambai, tabuk obo tei ang kisa kok sanai je. Obo tei chanari, abo wngmani aro chini Tipra Motha ni kunu yak kwrwi. Norok hoito ba footage rogo nukha. Aro footage rogo borok kunu phunukmaya. Borok just mane kunu khali tongo, kintu abo hai kunu je proof kwrwi je chini Tipra Motha khaio, right? Main ghotona abo hai. Borok nai, borok tamsa Mann Ki Baat hinwi na chini Pradhan Mantri ni. Hingke abo chwng saimano kintu abo to sorkari program. Hingke tini chwng saimano abo tamo chwng khnajak, aboni kuno permission borok PSO namani kwrwi, kuno kwrwi. Hingke abo borokno, borok BJP karjokorta rokno, aroni local je parani borok rok borokno je sajak, norok chini o primary ni, chini Pradhan Mantri ni je Mann Ki Baat khaimani, obo norok nok nogo ta khaidi. Khaina hingke, karon sorkari program norok hoito abono bazaro khaidi, hoito panchayat office khaidi. Hini borokno already abo hai hinwi sajak, aro local ni borok, jara parani borok abo hai khe borokno already sajak. Hingke samani ulo tini borok bolai tolai laikha. Kintu aro borok chini Tipra Motha ni borok kuno kwrwi. Hingke tei kaisa kok ang sana muchungo, footage rogo chwng nukha social media bisingtwi no. Tini Jayanta Debbarma je Mondol President. Bo je bai di tongphuru, bini ukulok kaisa chini takhuk tongo Somendro hinwi, norok nai nukha na. Nukjak footage rogo. Kintu jokhon je GB o chini Chief Minister chini, borok wana chini Doctor Manik Saha. Doctor Manik Saha. Bini bo thangphuru khe tamo GB o se je bini yago saline rijak bini rohorjak. Kintu jokhon je yago Mondol President bai di tongphuru media no aphuru khe bo bini ukulok se bwsajak. Hingke obo hai rok. Hingke tini sana muchungma khe obo hai no. Borok kunu yago political games khaimani ekmatro vote, voting. Mane vote ni bagwi se borok obo hai paida khaio. Hingke thana rogo chwng teibo nugo. Jemon de chini pochim Tokchaya, gotona moto miya purbo Tokchaya. Thana rogo chwng pochim Tokchaya rogo obo hai kwbangma gotona wngjak. Tamo wngkha, jemon de chini pochim Tokchaya o memorandum rio chini BJP ni kisu karjokorta rok. Tamo hidi panchayat ni je bongni monitoring borok samani. Chairman o twi phana, vice chairman o twi phana, hani ba tei ward ni member tei rijak. Ka abo hai rok, borok abo hai kwbangma durjok khai tini obo hai chini Tipra Motha no mane blame khai tongo ba obo hai sengna rimani main gotona hingke tamo borok je Mann Ki Baat o je khaimani o program obo main khe kha abo ya, main khe borok chini panchayat sengna rimani abo se main gotona hingke. Abo a program se kini borok abo hai kha bagwi tini o je borok chwng saimano age to chwng saimaya borok je tamo last week ni Sunday o hingke borok o je program khaimani. Aro tini borok thepai se tini obo hai khe blame khai chini Tipra Motha no borok khaio. Acha. Obo hai rok chwng nugo. Tipra Motha no bumung hamya khainai hwnwi nwng kok silchao. Hingke tabuk a je bunai rok le sabo wngna nongni mote? Choprobwinai rok, bike swbainai rok. Choprobna chwng chini mote chwng abo kisa bo ayang side wngna kino Tipra Motha ni aro kuno wngo kwrwi. Hai phano tabuk jora khoroktham wngkha. Abo chwng sai mano. Kintu khoroktham rok bisingo ang borok kok kisa sanai. Ang sijak abo chini Tipra Motha ni no borok khe borok je rom tongma khe police rok. Acha. Khoroksa hwnkhe miya Tulasukor bazaro thangwi romwi kha je chini takhuk Rintu no. Bo wngkha khe tabuk chini Tulasukor bazar, obo wngkha chini agri ni tei prai 60-70 lakh ni kaisa scheme phaijak. Abo tamnai supermarket khaina bagwi. Khaina bagwi abono a project ni samung je khaina bagwi bazar committee khaiya kane borok chaplai tongma jora police thangwi je borok BJP ni je o wngmani, mane miyang gotna tei borok 30 jona chini Tipra Motha list tong, mane rijak phugo. Hingke o 30 jona list tong, rijak bisingo o Rintu ni khoroksa bumung tong hinwi bono romse rikha. Hingke abo hingke miya tei kaisa wngkha tini tei khoroknwi romkha, abo hingke chini Pochim Toksayani je monitoring ni je VC chairman, chini borok wngkha Tapos, tei kaisa hingke Suchendra Debbarma, bini bono Mokol hino. Khoroksa hingke chini borok wngkha Mokol hingke, bo miya sapung nini tamnai ali phui tongo. Miya sapung ali phuio. Hingke tini hingke Champahar Bazar, o Champahar Bazar bo cha phalwi, tamni bini family no bo maintain khai cholio. Hingke obo hai khe cholana bisingtwi tini bono police romwi tongkha. Bo jodi culprit eba abo hai khe hingke bo tini bazar o ki phai bo cha dogan ni tongkha na. Bini boyes prai 55 ni above wngjak. Tei kaisa chini borok gwnang Tapos, je chairman, Pochim Toksayani je chairman. Bono bo same no tini police rok hoite bono tini chini Champahar PS hoite phone khe, je nwng kisa phai nwng bai kisa kok salai. Nwng bo thangkha. Thangmani ulo tini bono haini hai romwi tongwi tabuk chini Khowai, tamnai Khowai court o rwjak. Ang niji bo tabuk 8:30, 9ta bai tong Khowai court o tabuk tongo bono. Borok na court ni tei bahai no saimaya. Tobe bail wngya jak wngkha na, unbailable wngkha na obo. Abo hai ko. Mane tabuk bo phai tongo je. Omo hai khe kaisa government alliance partner tonglai thini o Tipra Motha no berjak kha. Ukologo tamo majra tongna hinwi uansuk nwng, karon nini mote khe to je romjaknai rok bo a patimung bai kwrwngjak kwrwi. Hai bole? Haino. Patijak, patimung bai kwrwngjak kwrwi. Hingke kaisa alliance partner wngwi tongma bo tangwi majra ma berkha Tipra Motha no. Tamo wngwi ma obo wngkha abo, chini uansukmung khe obo kunu ya je voting policy ba eba next time ni, tamle chini tabuk jemon di phainai o ADC election wngnai 26 o. Aborok chini tabuk chini borok o samung khaina bagwi chini Tipra Motha no eba chini Tiprasa no hamya khlaina mani chesta se hinwi chwng khe uansugo. Ebong abo hai bo khai tongo. Nai tini chwng lead khai jara bongni BJP lead khai tongnai chwng abo bongni background naikhe sai mannai. Baksa ba ganja phalai ya kwnwi tini case o kwlaijak, case o kwlaiwi tini Bihar o thangwi 3-4 bosor case o, je alongo chobwi tini 3-4 bosor chai phaima ulo tini phai lead khai tongo. Tei baksa tongo. Jemon wngdi president, mondol president wngwi borok thanai CPIM, CPIM ni phuru borok vice chairman khaijak. Kintu ek rape eba nini rape case o kwlaijak pore. Kwrwngjak. Tei samung sitra bai kwlaijak. Ebong abo simi boya borok chini Motha o phaina naimani, chwng borokno Motha o chwng accept khaiya. Tang himle bongni character hamya bagwi chwng accept khaiya. Jar phole tini BJP o thangwi, CPM ni BJP o thangwi tini obo hai samung hamya sitra khai tongo. Karon hwnkhe borok uansukma hamya, borokni bwkha hamya bagwi tini Tiprasa bai Tiprasa obo hai khe tamni majra bai tini obo hai khai tongmani, abo kwlai hwnwi ang sana muchungo. Obo hwnkhe mane chwng area jodi no ground report naikhe bo agini je bai naikhe no report bo mannai hwnwi ang sana muchungo. Do belai khe hambai jora kisa o belai khe nangmani kok sama bagwi sir. Hambai, hambai. Khabal tate bukhuk chong, norok ni joto nini kwbangma swngmung tongmani je o wngkoni khobor tamo wngkha miya, je tabuk Asrambari, 26 Asrambari o to montri Animesh Debbarma ni area. A area o Mann Ki Baat panda khnai tongmani BJP ni adong rok, borok Purbo Tokchaya, Poschim Tokchaya VC ni borok kuthum lai. Phiya ba a jaga chopropjak kha, Tipra Motha gosiya miya, montri Animesh Debbarma bo gosiya Tipra Motha hwnwi, Bubagra saphuru bo haino bo to Motha bo saya, CPM bo saya, ta Tiprasa bai Tiprasa ta bulai di sini sajao. Hingke tabuk Tipra Motha ni no Khowai ni je working president Trithip Debbarma sai khna rwkha, oro Tipra Motha ni yak kwrwi, phiya ba romjagwi tongkha Tipra Motha alliance partner borok baino, omo khe berjakmani uklogo karon je bwskango Tipra Motha ni VC seknani plus bwskangni TTAADC election o je tabuk BJP power tubuna bagwi omo khe kami o je lead khai tongnai party no bodnam khlaina bagwi o samung tango hwnwi kok swijak Trithip Debbarma. তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে, তো বাকিরাও হবে, এখন ট্রাই করা হচ্ছে, দেখা হচ্ছে কোথায় আছে, চলছে, ড্রাইভ চলছে তাদেরকে অ্যারেস্ট করার জন্য, বাকি যারা আছে। কে কে গ্রেপ্তার হয়েছেন, স্যার? এখন পর্যন্ত তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে, একজন হলো শ্রী রিন্টু দেববর্মা, এক হলো শ্রী সুচেন্দ্র দেববর্মা, এক হলো তাপস দেববর্মা, তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে।